Siap dah. Oh, gadak banget lu. Anak muda, sore-sore, orang udah ke masjid, nongkrong bae di mari. Ya ke et dah, ganggu baik. Orang yang namanya bujangan wae gini, maghrib-maghrib begini udah mandi, udah resik, udah wangi. Lah ini masih nunclok be di mari. Menawak kudis banget di orang pakai baju. Cukuran udah kayak batok kelapa gitu. Mau jadi apa sih lu? Ya elah Ki, segala nanya lagi saya mau jadi apa. Cita-cita saya mah dari dulu pengen jadi om-om senang. Tekan lu. Saya pacaran sama ayam-ayam kampus. Saya ajak ke mall. Ya elah lagu lu. Makan sama kembang durian nambah ge. Segala ayam kampus. Orang urup. Lah urup baik Ki, siapa tahu nasib mah. Hah, roros temenanan. Tibang begitu lu pengenin. Pengen jadi abang gurih. Het deh, rewel banget Ki Aki. Iya, lemrehal mulu lu. Gua mah bilangin. Kalau anak muda, wah gini nih maghrib-maghrib begini, ontong ada di luar rumah. Nanti ada kelawahok. Orang urup ongkoan ki lu. Wah gini mandi belum apa belum. Orang mau kayak gini nih udah rapih, udah wangi. Anak muda mah tuh. Pergi sono ke masjid noh. Hat deh lu. Aki-aki sih bener-bener dah ah. Pengen saya ledes nih. Gua gen biar semplek. Ongko lu lagi ngesepin apa sih itu? Asap apa pengetak begitu? Ini Pepki, rokok elektrik. Iyalah kelaguan banget lu. Gituan digesepin. Orang manfaatnya. Lagian tuh model begitu mah gue punya. Asapnya gue mau lebih banyakan loh. Iyalah Ki-Aki, sobat tahu ginian. Paling gitu kan kaung. Dah, orang cahaya. Orang cahaya pisan saya mah. Ayo ke rumah gua. Lah ayo. Ki-Aki sobat ngerti. Rokok elektrik. Oh, banyak kan asap gua. Ayo Aki-Aki, mana tabunan tai kambing mulu. Keren ya.